Hola amigos, bienvenidos. Soy Claudia Contreras. Este día grabando un poquito convaleciente, pero ahí estamos. Quiero compartirles obra de dos segovias. Uno, Tomás Segovia, poeta, dramaturgo, escritor, traductor. Y otro, Andrés Segovia, músico, y del que estamos escuchando de fondo con esta maravillosa guitarra a la cual él sabía arrancarle, o diríamos bien, seducirla. ¿Cómo están? Este es un martes de literatura y yo estoy muy contenta de estar con ustedes y de poder hablar un poquito de poesía en esta ocasión y de poderles compartir. Perdón que hable tan pausadito, pero ando un poco lastimada de mi boca. Ya les platicaré. Besos, Tomás Segovia. Mis besos lloverán sobre tu boca oceánica. Primero uno a uno, como una hilera de gruesas gotas, anchas gotas, dulces, cuando empieza la lluvia que revienta como claveles de sombra. Luego, de pronto, todos juntos, hundiéndose en tu gruta marina, chorro de besos sordos entrando hasta tu fondo, perdiéndose como un chorro en el mar en tu boca oceánica de oleaje caliente, besos chafados, blandos, anchos como el peso de la plastilina, besos oscuros como túneles de donde no se sale vivo, deslumbrantes como el estallido de la fe, sentidos como algo que te arrancan comunicantes, como los vasos comunicantes. Besos penetrantes como la noche glacial en que todos nos abandonaron. Besaré tus mejillas, tus pómulos de estatua de arcilla dánica, tu piel que cede bajo mis dedos para que yo modele un rostro de carne compacta, idéntico al tuyo. Y besaré tus ojos más grandes que tú toda, y que tú y yo juntos, y la vida y la muerte del color de la tersura, de mirada asombrosa como encontrarse en la calle con uno mismo. Como encontrarse delante de un abismo que nos obliga a decir quién somos. Tus ojos en cuyo fondo vives tú, como en el fondo del bosque más claro del mundo. Tus ojos que tú no conoces, que miran con un gran golpe aturdidor y me inmutan y me obligan a callar y a ponerme serio, como si viera de pronto en una sola imagen toda la trágica, indescifrable historia de la especie. Tus ojos de esfinge virginal, de silencio que resplandece como el hielo. Tus ojos de caída durante mil años en el pozo del olvido. Besaré también tu cuello liso y vertiginoso como un tobogán inmóvil, tu garganta, donde la vida se anuda como un fruto que se puede morder, tu garganta donde puede morderse la amargura y donde el sol en estado líquido circula por tu voz y tus venas como un coñac ingrávido y cargado de electricidad. Besaré tus hombros construidos y frágiles como la ciudad de Florencia y tus brazos firmes como un río caudal, frescos como la maternidad, rotundos como el momento de inspiración, tus brazos redondos como la palabra de Roma. Amorosos a veces como el amor de las vacas por los terneros, y tus manos lisas y buenas como cucharas de palo, tus manos incitadoras como la fiebre o blandas como el regazo de la madre del asesino, tus manos que apaciguan como saber que la bondad existe. Besaré tus pechos, globos de ternura, besaré sobre todo tus pechos más tibios que la convalecencia y que pesan en el hueco de mi mano como la evidencia en la mente del sabio. Tus pechos pesados, fluidos, tus pechos de mercurio solar, tus pechos anchos como un paisaje escogido definitivamente, inolvidables como el pedazo de tierra donde habrán de enterrarnos, calientes como las ganas de vivir, con pezones de milagro y dulces alfileres, que son la punta donde de pronto acaba chatamente la fuerza de la vida y sus renovaciones, tus pezones de botón para abrochar el paraíso de retoño del mundo que echa flores de puro júbilo, tus pezones submarinos de sabor a frescura. Besaré mil veces tus pechos que pesan como imanes, y cuando los aprieto se desparraman
como el son en los trigales, tus pechos de luz materializada y de sangre dulcificada, generosos como la alegría de aceptar la tristeza. Tus pechos en donde todo se resuelve, donde acaba la guerra, la duda, la tortura y las ganas de morirse. Besaré tu vientre, firme como el planeta Tierra. Tu vientre de llanura emergida del caos de playa rumorosa, de almohada para la cabeza del rey después de entrar a saco. Tu vientre misterioso, cuna de la noche desesperada, remolino de la rendición y del deslumbrante suicidio, donde la frente se rinde como una espada fulminada. Tu vientre, montón de arena, de oro palpitante, montón de trigo negro cosechado en la luna, montón de tenebroso humo incitante. Tu vientre, regalo, regado por los ríos subterráneos, donde aún palpitan las convulsiones del parto de la tierra. Tu vientre contráctil que se endurece como un brusco recuerdo que se coagula y ondula como las colinas y palpita como las capas más profundas del mar océano. Tu vientre lleno de entrañas de temperatura insoportable, tu vientre que ruge como un horno o que está tranquilo y pacificado como el pan. Tu vientre como la superficie de las olas, lleno hasta los bordes del mar de fondo y de resacas, lleno de irresistible vértigo delicioso, como una caída en un ascensor desbocado, interminable como el vicio y como el insensible. Tu vientre incalculablemente hermoso valle en medio de ti, en medio del universo, en medio de mi pensamiento, en medio de mi beso auroral. Tu vientre plaza de todos, partido de luz y sombra, y donde la muerte trépida sube al tacto como la espalda del toro negro de la muerte. Tu vientre de muerte hecha fuente para beber la vida, fuerte y clara. Y sigue. Besaré tus muslos de catedral, de pinos paternales, practicables como los postigos que se abren sobre lo desconocido. Tus muslos para ser acariciados como un recuerdo pensativo, tensos como un arco que nunca se dispara. Tus muslos cuya línea representa la curva del discurso de los tiempos. Besaré tus ingles donde anida la fragilidad de la existencia. Tus ingles regadas como los huertos mozarables, traslúcidos y blancos como la Vía Láctea. Besaré tu sexo terrible, oscuro como un signo que no puede nombrarse sin tartamudear. Como una cruz que marca el centro de los centros, tu sexo de sal negra, de flor nacida antes que el tiempo, delicado y perverso como el interior de las caracolas, más profundo que el color rojo, tu sexo de dulce infierno vegetal, emocionante como perder el sentido, abierto como la semilla del mundo, tu sexo de perdón para el culpable sollozante de disolución de la amargura y de mar hospitalario y de luz enterrada y de conocimiento, de amor, de lucha, muerte, de girar de los astros, de sobrecogimiento, de hondura, de viaje entre sueños, de magia negra, de anonadamiento, de miel embrujada, de pendiente suave como el encadenamiento de las ideas, de crisol para fundir la vida y la muerte, de galaxia en expansión. Tu sexo, triángulo sagrado, besaré, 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 hasta hacer que toda tú te enciendas como un farol de papel que flota locamente en la noche. Amigos, es un poema, sí largo, pero de una belleza y tan lleno de imágenes y de instantes y que nos permite interiorizarnos y darnos cuenta que besar, besar, besar es lamer del universo y recibir como recompensa su bendita gracia. ¿Pero qué decía Tomás Segovia de Tomás Segovia? ¿Qué decía el hombre de sí mismo? ¿Qué opinaba el poeta de la poesía? Perdón, estoy emocionada. No tengo mucha saliva por el tema de que les comentaba que ando un poquito mala, pero aquí estamos. Lo entrevistaban, maestro, ¿qué es la poesía? Ah, eso sí, no tiene respuesta. La única respuesta es absolutamente equivocada, que es la que dio Becker, sonríe divertido.
Eso no tiene respuesta. La poesía es todo o nada. La poesía es todo esto, señala a la masa de transeúntes que casi nos arrastra consigo a su paso. Para mí es lo mismo que la vida. Yo no me puedo imaginar vivir sin hacer poesía. Yo, claro, no quiero decir que todos los demás tengan que vivir así. Hay muchas maneras de vivir. La mía es esta. La mía es la poesía. Como para una señora seductora es el amor y el sexo. Es su vida. Bueno, cada poeta tendrá sus ideas. A mí lo que me gustaría es que cuando alguien lee un poema mío, es que tuviera una especie de revelación. Que viera algo. No nuevo, diferente en la vida. Algo real que no había visto antes. Eso es para mí, se confirman muchas de mis sospechas. El llamado medio artístico, no solo en México, sino en el mundo, está podrido. El arte no puede volverse jamás una profesión, mucho menos sostenida por los gobiernos, que así pretenden aplacar a los disconformes y comprarse el favor de aquellos que piensan. Quienes viven del arte terminan, por desgracia, casi sin excepciones, convirtiéndose en meros simuladores. Los premios esperados, en los que han trabajado arduamente, las francachelas con dineros públicos, las rastrerías con los encumbrados, las becas ganadas a punta de jurados apalabrados, ya comprometidos de antemano con algún favor que hay que devolver. Los puestos públicos que ocupan los becarios, a pesar de que el estímulo prohíbe cualquier otra actividad. La desvergüenza máxima de algunos que se llaman creadores y que no saben más que producir el mínimo, medrar a costillas de otros. De los artistas celosos de su oficio, quienes trabajan en silencio, empeñados no tanto en el haber, sino en el ser. Ojalá que todos estos vicios fueran ajenos a nuestro medio, que nunca hubiésemos oído hablar de ellos. Por desgracia, son el pan de cada día. Es una verdadera bendición haber conversado con un espíritu libre que no niega haber resultado favorecido al final por los arrumacos del Estado, pero que no por eso ha perdido la perspectiva y sabe de dónde no puede proceder la salvación. En aquel mediodía de Tonatiuh acabamos con las caras encendidas, el sol inclemente del Valle del Anáhuac, las pocas veces que se propone brillar lo hace en serio. Tomás Segovia se aleja deprisa. Cuando vuelvo a verlo, su cabeza se pierde en la entrada del metro, justo la que queda frente a la Catedral Metropolitana. Algo de su espíritu de contradicción, su irresistible jovialidad y su sonrisa irónica, inteligente, formada en la crítica del siglo XVIII en Francia, queda conmigo, con todos, ahí, entre las piedras milenarias de esta Plaza Mayor. Y creo que lo logra. Tomás Segovia ha sido para mí, al menos, y lo quiero que sea para ustedes, esa es la invitación, una revelación. Siempre que he leído algo de su obra me he sentido tocada, me he sentido que descubro un mundo que parecía estar frente a los ojos y yo no lo había visto. Queridos amigos, confesión. El día está tan bello que no puede mentir. Comemos de su luz nuestro pan de verdad. Su cuerpo se desciñe y se tiende y se ofrece. Esta dicha no engaña, nada quiere. Di, ¿no es más fuerte que nuestro amor altivo de la muerte, esta sencilla gracia equilibrada que nada ejerce? Pero, ¿cuánto pavor, violenta alma mediativa, te infunde todavía esa burlona voz que a solas te susurra? Estás salvada. No, no, tu destino ni ha muerto, ni es tu esclavo, soberbia y miedo, confesad. La vida toda fue verdad. Y quiero compartirles un poema más de Tomás Segovia. Dime, mujer, ¿dónde escondes tu misterio? Para Lucy Fernández de Alba, que se sorprendió. Dime, mujer, ¿dónde escondes tu misterio? Mujer agua, pesada, volumen transparente, más secreta cuanto más te desnudas. ¿Cuál es tu fuerza de tu esplendor inerme, tu deslumbrante armadura de belleza? Dime, no puedo yo ya con tantas armas, mujer sentada, acostada, abandonada, enséñame el reposo del sueño y el olvido, enséñame la lentitud del tiempo, mujer, tú que convives con tu ominosa carne, como junto a un animal bueno y tranquilo, mujer desnuda frente al hombre armado, quita de mi cabeza este casco de ira, cálmame, cúrame, tiéndeme sobre la fresca tierra,
quítame este ropaje de fiebre que me asfixia, húndeme, debilítame, envenena mi perezosa sangre. Mujer roca de la tribu desbandada, desciñeme estas mallas y cinturones de rigidez y miedo, con que me aterro y te aterro y nos separo. Mujer oscura y húmeda, pantano edénico, quiero tu anca dolorosa, robusta sabiduría, quiero volver a la tierra y sus humos nutricios que corren por tu vientre y tus pechos y que riegan tu carne. Quiero recuperar el peso y la rotundidad. Quiero que me humedezcas, me ablandes, me afemines para entender la femineidad, la blancura húmeda del mundo. Quiero apoyada la frente en tu regazo materno, traicionar el acerado ejército de los hombres. Mujer cómplice, única, terrible hermana, dame la mano, volvamos a inventar el mundo los dos solos. Quiero no apartar nunca de ti los ojos, mujer estatua hecha de frutas, paloma crecida. Déjame siempre ver tu misteriosa presencia, tu mirada de ala y de seda y de lago negro, tu cuerpo tenebroso y radiante plasmado de una vez sin titubeos, tu cuerpo infinitamente más tuyo que para mí. El mío, y que entregas de una vez, sin titubeos, sin guardar nada, tu cuerpo pleno y uno todo iluminado de generosidad, mujer mendiga pródiga, puerto del loco Ulises, no me dejes olvidar nunca tu voz de ave memoriosa, tu palabra imantada que en tu interior pronuncia siempre desnuda, tu palabra certera de fulgurante ignorancia, la salvaje pureza de tu amor insensato, desvariado, sin freno, brutalizado, enviciado, el gemido limpísimo de la ternura, la pensativa mirada de la prostitución, la clara verdad cruda del amor que sorbe y devora y se alimenta, el invisible zarpazo de la adivinación, la aceptación, la comprensión, la sabiduría sin caminos, la esponjosa maternidad, terreno de raíces. Mujer causa del dolor vagabundo, dame a morder la fruta de la vida, la firme fruta de luz de tu cuerpo habitado. Déjame recostar mi frente aciaga en tu grave regazo de paraíso boscoso. Desnúdame, apacíguame, cúrame de esta culpa ácida, de no ser siempre armado, sino solo yo mismo. Gracias, maestro Tomás Segovia, por tocarnos de esta manera y permitir que seamos un cuerpo que se deja penetrar suave con tus palabras. Queridos amigos, de fondo Andrés Segovia, a Tomás Segovia le invito a que lo lean, que se permitan tocar por él. Andrés Segovia, ¿qué les puedo decir de él? Su música de fondo nos seduce. Me gustaría dedicarle un programa. En verdad creo que en este momento su música nos acompaña de una manera tan cálida que habría que dedicarle unos 10, 12 minutos de este podcast. Así lo haremos. Por el momento, quedémonos con las palabras del maestro Segovia. Solo quiero agradecerles a los amigos que ya nos están comentando, nuestros queridos amigos podcasters. Muchas gracias. Sé que están ahí, que escuchan. Gracias por permitirme acariciarlos con estas palabras, tocarlos y regalarles un poquito de conocimiento, de sensibilidad, de poesía. Un excelente martes para todos ustedes. Mi lunes fue terrible, pero sobreviví. Gracias a ti por estar conmigo. Te amo. Maravilloso día. Hasta pronto. Soy @pieladentro, soy Claudia Contreras, hoy se desnuda la piel. Y soy una persona maravillada por la vida.